Oye, tía, ¿qué tal? ¿Te molaste algo para la Navidad? Mira, Enrique, de verdad lo siento. De verdad espero que lo puedas entender. Mira, lo que pasa es que ya tengo planes con María y... Lo siento. Disculpa, Enrique. Disculpa, Enrique. Lo siento, Enrique, pero ya tengo planes. Vale, entiendo. Hasta luego. Besos. No necesito esto. Hola, Juico. Hola, hermano. ¿Qué tal? Bien, bien. ¿Y tú? Bien, bien. ¿Qué vas a hacer para Navidad? No sé. Pásala con amigos. Quizás. Vas a pasarla solo otra vez, ¿verdad? Enrique, por favor, llámale a papá y... ¿Y por qué esto? Carmen, yo no hice nada. Fue No lo Eugenio. digas, ya lo sé, pero ¿sabes que papá está... Para. Disculpa, Carmen. No quiero saber. De todos modos, tengo que irme. Hasta luego y besos. Besos, cuídate mucho. Sal de mi casa. Hola, ¿qué tal? Ah, ¿cómo? Ah, ah, ¿Cómo? Joder. Tengo tantas llamas medidas.
Ah. Feliz Navidad, hermano. Feliz Navidad. ¡Feliz Navidad, guapo! Otra Navidad de mierda, viejo. Hola, hombre. Feliz Navidad. ¿Cómo estás? Espero que la pases súper bien. Pásala bien en Francia. Feliz Navidad, pana. La puta madre, tío. Otra Navidad sin ti. Pásala bien y te quiero. Hola, hijo. Feliz Navidad. Recuerdo que te gustaba mucho Navidad. Las decoraciones, las comidas típicas, los regalos, las luces, todo. Tu alegría llenaba la casa de vida, aún después del fallecimiento de tu madre. Y ahora tampoco estás tú. Te echo de menos, hijo. Hace 5 años que no te veo. Mejor dicho, hace 5 años que te he expulsado de la casa. Y honestamente, no sé qué decir. He pensado en esa última vez todo este tiempo, pero nunca encuentro las palabras correctas. Y aquí me tienes, estoy hablando de mí nuevamente, cuando eres tú quien has sufrido. Soy un mal padre, un egoísta, que dejó que su orgullo podrido le impida ejercer correctamente el rol de padre. Sé que no puedo deshacer el pasado, pero quiero decirte lo que debería haber dicho ese día. Las palabras que no llegué a decir por culpa de mi cobardía y enojo. Te amo mucho más de lo que imaginas, de una manera que no puedo explicar. No pido que me perdones, pero quiero que sepas que te amo y que pienso en ti, Por favor, hijo, vuelve a casa.